Newsfast Karbi Anglong berta ke thanja bang ini sami kacerong party aprangsi berta thetipen arjuitha Singhason constituency arlo bengbong langso ahawar thengpia dolong kasela masai ki oi thektik pusi usuka tumpen akoi pipon Langwoku picnic spot ningkan isi mahang ki theke chok arani pen pache tondun si Karbi Hamtun setami kangku Karbi Anglong Autonomous Council asai hempi along Indian Red Cross Society atumahin pen Max Lapen sabona ke joy pen kiron pon Volongkom maji jersong dhaba atheng nualong ihum elto agari men hidialong suichok BJP asarkar banglote towar penchenglok thengpi adolong adim RCC adolong si don et popu kiligahut alam chak ateng klempon pesi nona bangke thengpi adolong anta kimisen penle kaselam kalipusi usuka atumpen akoi pipon alang litum kapaklang atengke Singhason constituency arlo bengbong lang sopen Save in hiarong adak dolong ke don jia phan pura kedamtang surihini ra pressure cap thang achiklo ni phai hini arni AAP askim pen surihini ra krenar cap pen pressure cap aningkan aparman pura EM Amor Singh tiso arideng pensi long e somponlo seta akama bangke ke choklim penle ke claim kali mate estimate atengle akambang ke claim kali hadak hormu ke en anta aron re asai ke oi lapen ke chok chepin pusi Jongpon Laswa Puthak Usuka Atung Executive Engineer PWD Bokolia Road Division asai hem along Pinpur alo Pajerdam Bangso Puthak Cyclem Pon Paminang Jilapen Arona Teng Kiklem Pon Jiaphan Lapen PWD Arpu Kedoatum Lahaya Sai ke oi along Langdun Paminang Jipusi Pinpur alo along Jongdun Pusi Usuka Chunbang Jintu Hazurika Pen Newsfast Karbi Anglong Phan Birtanang Pali Pini ke chengsi mate ningkan isi ke chok nonggache thangklong Langwoku Waterfalls picnic spot along mahangke thek arni pura Langwoku Waterfalls Development Committee atumpen patir piponsi kata London bangso amayalong aluhisar puaman pen speaker longkiti mungche tongdun Sorkari Gaumbora Dorsing Terang Rat Cyclembang Jameson Rongpi Rong Asar Samson Ingti Kolom Teron Samprikimi Acabang Kiri Rong Hangatum Chetongdun Mai Chengchia Prang Chekpen Kasemar Pon Karbi Hamtun Speaker Longki Timung Arideng Pen Kangpu Bangso Amaya Long Langwoku Waterfalls Development Committee Amaipu Jiten Ingti Pen Chariponsi Langwoku Picnic Spot Kapaching Thur Jiaphan Lapen Kapamisen Jiaphan Saideng Ponang Popu Aputha Bidisore Chipi Pon Pu Speaker Longki Timung Kaningje Atengki Langwoku Picnic Spot Kapaching Thur Jiaphan Unan cerap cetodun popusi rada thengno ningje pon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Indian Red Cross Society Karbi Anglong arohin pen pini Karbi Anglong Autonomous Council Saihem Pialong Turiram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council Horen Singh Bay MP Mongol Singh Timung EM Nirola Phangchupi Secretary Karbi Anglong Autonomous Council Dor Singh Rongphar Karon Hansepi Penchenglok Karbi Anglong Autonomous Council along Saipu Saipi do Anaphan Ake Joypen Enghoa Diplapen Sabun Ronpon Son Taksi DFO East Division Saihem West Division Saihem Food and Civil Supply Saihem PNRD Saihem Deputy Commissioner Saihem DTO Saihem Employment Exchange Saihem Saipu Saipi do Anaphanta Keron Padopon Pinibangso Keron Asayalong Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchupi Ahinpen Chinglok Kethekiding atum ansitami Bangso asai ke klem abuthak IRCS klem bangpu phiatumaphan Kero Pajirpon Bangso Sailong Borsing Phangcho Secretary IRCS Karbi Anglong Aro Juliram Terang Treasurer Mensing Ronghang Disaster Secretary Joy Singh Kro James Bay Penchenglok klem bangpu klem bang phiatum Chepaduk Ponsi Bangso asai pachunpon Wolongko maji jirsong thaba chengno along Guwahati pen ihum elto number NL07C 8966 wangbo mahut amethang men chetewar phak ajok hidiana thu pasui chok amat chephar lep phak bangsolong adungarai muniratum thekdun longsi cherabdun pen pajok ponlo birta kirip dun pen kachini dunke kevek abang ahemasor lapen ausupi ningkan nerkep arta atum dota arengahu bangke susilang katewar abang kacethan atengke alang litum Guwahati pen Dimapur kedam jiaphan nangke bar pusi cethan po
Number 18 Lumbajong MEC constituency angkang mancahi 10 kilometer pho kahilo disakedeba LP school polling center ke parlo sorkari gaungbora desoi ronghang ahem sonsing ronghang ahem roton ronghang ahem jirsong ronghang ahem Joyram timung ahem lapen dikoi terang aronga mekar kanai timung atumahem surihini ra cricket hompen kripli aningkan aparman kapanongpon Indra Awa Yojana IAY ahemsu ajak dingflu apitta piniarnianta nang patang pipedetpu si IAY ahemsu kelong dunbek abangpu abang piatum ahinpen Newsfast Karbi Anglong apherangki athengnu lamthe pachini dun patang te ong sinili tumgi pachim mithang sigi od iglu na od update mak ya reading olo ama mithang sigi od thulu ama ni ditum pinanso bahani sigi od lu kasi patang iglu ke itu lah usaha yang kenalong lagi usaha dia kopi gua nak tu ribu Lapen Lumbajong Development Block asai ki Junior Engineer Lapen Gram Sevak atuma methang asai kachiklem thikthi Lapen amuke wangbe ajoksi IAY hemsu tang thikthi det lo Lapen chitherak theknangji apotlo Lasi nonamat prabjin pen labangso IAY ahemsu kikim prabjin pen ke patang serak jiephan video JE lapen gram sevak atum angbong RC krung pen chingwai pon serakra hemso kikim patang bek nang popusi Newsfast Karbi Anglong pherangke athengnum birta nang pachini dun manja pen dilip hanse Newsfast Karbi Anglong Wothat langso Karbi langpi RCC adolong along inut cycle kebek abang phuaphan e home AP 16 TK 1119 atra alangli hem kachedam bom ahut alangli cycle pen petong fit pen ajok alangli arenga hu sonanglo lapusona por ahut tong sekot pen police atum paledunsi arenga hu keso bang phuaphan sekelanga hem pondetlo lapuson ke pho nangkok lake wothat langso Karbi langpi RCC adolong along gari motor kapasang thip pen adim paching prom pen si bangso ajoksi lapuson ahoni ke phonang jasemet Wothat langso ahithi arnisi lapuson kilit nai pusi cherok togarata tumpen ningjerinti lasi bangso RCC adolong along gari motor kapasang long ledaji aphan baithalangso municipal board atuma hinpen kelangchari pon pameji aphan ke ong dongarata tumpen tuning ripon Wothat langso pen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Pini Food Point Hotel asai hem along kechengsi BJP Deopani Mondol Committee ST Morcha kangni labangso amaya long kachari pon nogen terang lapen maike phalam the kapachini lapen aluhi kapachini pon John Rongpi kechengsi BJP Deopani Mondol Committee ST Morcha amaya long aluhi sarpuaman pen Soneswar match ST Morcha District Committee Dunmaiphu Rensing Timung ST Morcha District Committee Klembangphu Bimol Karkata Deopani Mondol BJP Amaiphu Jiten Be Deopani Mondol BJP Kongchunbang Maya Shyam Abarim VDC Deopani Biren Be Pen Chenglok ke thegidingatum chetongdun Pinilabangso Amayalong Bimol Kerkata Soneswar Match Lapen Ramsing Timungatum Lamthe ke jaipon Atengke Kewangji MLA Kilik Ahut Ning Isipet Pen Kamklem Dampon Luna Lapen Deopani MAC Constituency Angkang Penta Ong Dungabot Kepalong Ponthekji Aphan Kam claim dam pon pami nangji ST Morcha along amen nangche thabdun lok chotke chokche mai ke doa hut nangche tongdun nangji puta than pon Mondol Committee atumpen kam claim dam rapet lonang ansose BJP asong kepang tang thuji aphan puta aluhiatum ahin pen than pachini pon lasonsi ST Morcha kepang tang pon thuji aphan chethan chimum pedoponsi mai ingsamjin mesen pen pachun pon bokajan pen bisnule the Newsfast Karbi Anglong For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at
970-736-7150. Thank you. Berta kanton pen nang chirui thulo. Chokihula Nilip Mondol Committee asai hemalong. First Executive Meeting tong sekot chethan chimum amai kangni. Chokihula Nilip Mondol Committee asai hemalong. Maipu Mohes Terang pen mai chari ponsi. Bharatiya Janata Yuva Morcha First Executive Meeting amai kangni pon. Bangso mayalong aluhiaman BJYM EKADC Kongchunbang Sarsing Tiso Social Media In Charge Budhiram Teron Chunbang Sangmiri Teron Pi Gita Ronghang Pi Nilip VDC Chairman Timothy Teron Lapen BJP Nilip Mondol Committee Kongchunbang Suresh Tiso Lapen Kithekeding Klembang Phu Bang Pi Atung Chetong Dun Bangso mayalong kacethan pon non poriborton sorkar nangle rokpen konatni mekawe det adimta me pipon longli langsitami Pipon bomlo, sang sitami sikahini wetpen ronpon longlo, lason thak si kedam tang ningkan thongkep sose Congress Sarkar kedo tangpen pangbar damlo pulote non kedo bom BJP Sarkar ningkan pli phowet ahut anke kacheprek thetan khangjang BJP a Sarkar ke kadu kawe phanta kanghon pahoman jonghe inglong arlo kedoarat aphan sitami kepale nangji eson anke kepaleji busi mayalong ningjepon Nilip Pen Robinson Terang Newsfast Karbi Anglong. Pinya Berta lansi pajutlok domethakme Karlong.